COVID-19 i runvennak ding caah zeitindah mask ningcang tein kan i ṭet lai timi kha kan rak langhter lai. Hmasabik ah mask kan i ṭet hlan ah hand in kan kut thiang tein kan i ṭawl lai. Kan i ṭawl dih in mask kha a hri tein kan tlaih lai i a color ai theih deuhnak kha a lenglei ah kan chiah lai. Cun ka hahnak kha a cunglei kan chiah lai i Cun ka zawn khan ka zawn te kha kut in tongh lo ding si lai. Cun kan i phoih tikah khan ka zawn hri te lawng khan kan tongh lai i hmunthur pung ah khan kan hlonh lai. Mask kan i ṭet dih in khan kan kut kha thiang te kan i ṭawl ṭhan lai. Sia ka phawt in kan si. A hmasa bik ah biahalnak lei ka cawl ko selaw nangmah na konglam tawi fiang tein na kan chim kho hnga maw? Si. Keimah hi ka min cu Pu Ral Dun ka si. Ka khua hi Tluang ram si. Keimah hi 1999 in Hakha ka rak kai i Hakha ah khua a sami ka si ti te kha van chim ta ka van duhmi si. Si kan lawm tuk. Tluangram Sachak khua le Sangpi sung khua nan fonh hna ti thawng kan theih tikah kan i lawm tuk. Cun nan fonhmi hna kong he pehtlai in nan fonh hna ning hi theih kan duh ngai. A pakhatnak ah fonh an herh ning na ruah ning theih kan duh ko. Si kan fonh hna. Zei ruangah fonh an herh tiah kan ruah kan ti si ahcun khua kan i ṭhen tikah hin i dawt remnak ṭhanchonak pakhat hmanh um kho ti lo. Cucaah cun hihi kan fonh hna lo si ahkhin cun khua hi ṭhangcho lei si loin a ṭumchuk lei kan panh cang lai tiah kan ruah i khua kan khang. Ṭhanchonak lei kan panh lonak hi a man ah lopil te hna an samh tikah lungrualnak um ti lo, anmah duh paoh in an tlak. Kan nu kan pa chan ah kum hnih kum thum kan eimi lopil te nak ah kum khat ah an ei. Cu tikah kan khua lei khi lo tuah in aa cawm deuhmi kan si tikah hin cu tikah kan lopil zong nih khan a kan zawh ti lo. Cun cozah lei ah kan zoh si ahcun atu cu nainganzi chan a si bantukin cozah lei ṭhanchonak ding caah budget hal zong hi minung zakhat zahnih te kan si tikah hin ṭhanchonak ding lam kha a har ngai cang tiah kan ruah caah kan a fonh si ahcun minung zong kan tam deuh lai. Politics chan a si bantukin nainganzi tama zong nih kha an kan it deuh lai i cu hnu ah kan khua kan ram hi ṭhanchonak um deuh cang lai ti kan ruah caah hihi ṭhanchonak hi kan khanmi si ti kha kan chim ka duhmi si. Fonh khawhnak ding ah na tawlrel ning theih kan duh ko. Ṭhanchonak ding ah kan tawlrel ning hi kum thong hnih le 18 in kan tawlrel i kha kan tawlrel i kha kum thong hnih 18 ah khin i fonh hna usih timi planning kha kan nei i kha kum thong hnih 18 chung 19 chung kha khua le ummi tete kha siyungzi lemsuainak tete kha kan tuah hna i cu hnu ah a za cang maw kan ti ah kum thong hnih 19 December ah khin fonnak kan tuahmi hna cu si. Fonnak ah chawva nan kawl ning le nan hman ning hi ta na kan chim kho rih hnga maw? Chawva hi cu a bik in ramdang ummi kan u kan nau an si. Hihi ramdang ummi kan u kan nau nih hin budget kha an tu i dong khat ah ting 40 cio an tu i cucu kan fon tikah kha ṭhialkamnak caah khin budget kha ting thong khat in kan suai i cucu te cun khua cu kan ṭhialmi hna cu si. Atu tiang a dih zatmi hi tah? Atu tiang ah a dihmi hi ting 900 kan dih. Fonnak ding biachahnak nan tuah hnu ah nan tawlrel ning le nan cawlcangh ning hi tah? Biachahnak kan tuah hnu ah kan tawlrel ning cu biachahnak kan tuah i biachahnak kan tuah le cangka in khua lei a tawlreltu ah committee kan thim hna. Cun ramdang lei le khi khua lei ummi karlak ah pehtlaihnak a tuahtu le financial a tlaihpiaktu hna dingah keimah kha ka si. Cutete cun kan cawlcang i ṭhialkamnak cu kan thawkmi si. Hi khua nan fonh hna lio ah hin Sat khua maw nan fonh hna, Sangpi sang ah nan fonh deuh hna? Sangpi ah kan fonh hna. Inn zeizat ve dah an rak si? Sangpi hi inn 60 le inn hnih an si. Cun Sacek hi inn 20 le inn ruk an si. An inn hi tah an i hlat pah hna maw? An inn hi an a hlat pah ko. Atu ah hin tah inn zeizat dah an si? Atu hi 90 le inn thum hrawng an si. Fonh nan timh hna i a kum zeizatnak ah hin dah nan fonh khawh hna hi a si? Kum thumnak ah an fonh khawhmi hna a si. An i fonhnak ni caan zong hi theih kan duh rih ko. An i fonhnak ni caan hi kum 2020 January in kan i fonh. Sachak le Sangpi sang hi zeitik kum in dah an rak i ṭhen? An i ṭhennak kum hi kum 2006 in an i ṭhen i atu kum 2020 ahcun atu hi kum 14 chung kan i ṭhen. An i fonh hna hnu ah hin ta an lung an i rual lai ti hin zum maw na hmuh ning nak ti? An i fonh hnu ah hin cun an lung aa rual pah ko lai ti hi zumhnak ka ngeih ko. Zeiruangah kan ti si ahcun Tluangram hi mi kan um lo. Mah le mah lawng te kan si tikah hi an i fonh hnu hna hin cun lungrualnak zong an ngei lai, khua ṭhanchonak ca zong ah hin tampi hmunkhat te ah hin lungrual te an ṭuan khawh an ṭuan ko lai ti zong kha ka zumh. Cun nai zong ka tlung fawn i cu zong ah cun hmanh hawi dang an i ṭhenmi bantuk si loin atu ka chim cia bantukin mah le mah kan si bantukin atu zong kha ho paoh cio kha lungkhat thinkhat te khin rian kha an ṭuanṭi i cu zong cu ka va hmuh hna tikah khin keimah ni zong in kaa lawm taktak. Si ka lawm tuk. Mah le ta zei an lawh lai ti hin na ruah ning na hmuh ning zong. Hmailei hi an ṭha chin lengmang ko lai ti hi ka ruahmi cu si. Hi asinain khi bantuk tu cu Pathian nawl si i Pathian kut cung a ummi si i sihmanhsehlaw keimah hmuhning in cun hi bantuk fonnak kan neih hnu ah hin cun hmailei cu hawi kan tluk lo hmanh ah kanmah le sining cio ka sining te cun ṭhanchonak lei zong kan panh ko lai, a ṭha lei ah kan panh ko lai, kan kal ko lai ti hi ka hmuh ning si. Si kan lawm tuk. Cun bangaitu le careltu hna sinah biacah na duhmi te. Careltu le cangaitu nan dihlak cungah biacah ka duhmi cu hi khua i fonhnak kong he pehtlai in ka chimmi hi keimah pumpak ka ruahnak a si. Ka palhnak zong um kho men, cucaah cun ka palhnak um si ahcun rak ka ngaithiam u timi kha a pakhatnak ah nawlpat kan duh ta hna. Cun khuaṭhialnak kong he pehtlai in khuafonhnak kong he pehtlai in chim le ca ka duhmi cu nihin ni ah khua hi kan i ṭhen tikah hin khua hi ṭhanchonak pakhat hmanh um kho ti lo ti cu ka chim hlan in nan theih ciami a si. Nihin ni ah hin kan ram hi politics ram a si bantukin cozah nih ṭhanchonak hi a tawlrel cuahmah, a biapi in a kalpi cuahmah mi zong a si. Sihmanhsehlaw nihin ni ah hin cozah nih ṭhanchonak lei a kalpi tikah hin policy loin a kalpi lo i ni ni khua kan a ṭhen i a pakpak in mi tlawm tete in kan um tikah hin khua ṭhanchonak ah a kan dawn khan taktakmi a si. Cucaah cun aho khua kan si zongah hin hi ti bantukin i fonhnak thinlung hi ngei kho hna usalaw kan khua kan ram caah hin ṭhanchonak lei ah hin tunmernak lei ah hin i zuam cio hna usih ti te kha cangreltu cangaitu nan dihlak cungah biacahnak ka duhmi a si, biacah ka duhmi a si. Kha ke zong ka lawm tuk ve. A si khawh chung te inn chungah um ding, a leng kan chuah tik zongah mask i ṭet ding, mibu hrial ding, cun pakhat le pakhat kan i chawnhbiak tik zongah kut tlaih lo ding, cun thil kan cawk tik zongah khan peruk hlat in um ding, a leng in kan rak ṭin tik zongah kan kut thiang te i ṭawl ṭhan ding. COVID-19 i runvennak ding caah zeitindah kan kut thiang te kan i ṭawl lai? Kan i ṭawl tikah a tlawm bik second 20 i ṭawl ding si lai. Cun kan kut a cunglei tiin kan kutdong in kan siapi, kan kut karlak cun ka tiang hi ṭawl si lai. Tiin tiin thiang tein i tleuh ṭhan ding. Kan i tleuh dih in khan kan i ṭawl dih in khan towel a thiangmi silole tissue thiangmi in i hnawh ṭhan ding. Mount Carmel School International. Mount Carmel School International nih lunglawm tein nan kut kan i tlaih hna. Na fa caah ṭap ti hlah, khua a dei cang, kan chunmang a tling. Mount Carmel School International cu Hakha hrambunh in 2016 kum ah thawkmi a si. American nungak le tlangval hna nih kumkhat ah vui hnih in Mirang holh an rak chimh hna. Hi sianginn cu Mirang holh le Kawl holh lawng in ca a chimmi an si. Cacawn ning le cachimh ning hi by heart system si loin tuahsernak in cawn le chimh a si lai. International level in ca an chimh hna. Class thawk hlan ah thlacamnak le thangṭhat hlasaknak a um hmasa. Siangngakchia nih nun zadawh he an ṭhan i ca an thiam khawh nakhnga papek in ca a chimmi sianginn an si. Mirang holh thiam hrimhrim a herhmi chan kan phan cang. Okay, this is mine. That's not yours. This is Teacher Brooke. No, I tell you. I love this and my teacher are beautiful. Their teaching is very good. I'm grade 3. Okay, do you love your school? Yes, I love so much. Okay, can you tell me why? Because it has a wide and beautiful campus. Also, our teachers are very kind, always ready to help us. Thank you, teacher. Okay, my name is Jamie Khan and I'm grade 3. Yes, I love my school. My school is beautiful and have a lot of trees. Cucaah na fale kha an ngakchiat lio tein Mirang holh le ca, Kawl holh le ca thiamter na duh hna ahcun Mount Carmel School International sianginn ah rak kaiter ve hna. Hi sianginn in tanghra a awng i ca a thiam bakmi cu American sianginn hna ah full scholarship tuahpiak i kaiter an si lai. Sianginn luhnak form lak khawh a si cang. A sawng um duhmi caah a sawng tuahpiak le eidinnak zong tuahpiak an si lai. Minung rikhiah um caah tuan tein form lak khawh i zuam. Pehtlaihnak 09 259 587 254 09 259 458082 ah pehtlaih khawh kan si.